fighting out of Almaty, Kazakhstan, Janibek Alimkhanuly. There you go. The better the opponent, the better he is. He's gonna rise to the occasion. You need this round. That is a dangerous thing to do. To open the door for the boogeyman. Kazakhstan деген ол. Екіншіні бірінші номер болды, екінші номер болды. Алдыға да, артқа да, контратакада, орында тұрып та төбелесе алатын стиль. Ол соны біз қазақ стилі деп атаймыз. Ол бізде рингтің ішінде 12 раунд бойы әр түрлі стильдер көрсету біздің қазақ стилі. Енді қазір осы уақытқа дейін айтып келе жатырмыз ғой. 160-та осымен істегіміз келеді, Монголиямен істегіміз, Шарлымен істегіміз келеді деп. Енді қазір айтатындар да қалмады шынымен.